Бүгүн музей аан дойдутааҕы күнэ. Бэлиэ күнү Таатта дьоно-сэргэтэ норуот суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатын кытта ыкса ситимниир. Республика национальнай архыыба 2021 сылтан Суорун Омоллоон 1904 2008 сыллары хабар архыыбын 2 сыл устата наардаан 12 хайысхаттан турар тус фондатын тэрийбитэ. Тааттаттан Вера Матвеева салҕыыр. Биир бастакынан харахха хатаммыт докумуонунан Дмитрий Кононович 1974 сыллаахха суруммут киниискэтин 15 сирэйигэр худуоһунньук Иван Васильевич Попов хаартыскаларыгар кими түһэрбитин испииһэгэ баар. Сүөгэ иирдэ олорор саха дьахтарын кинигэлэргэ үгүстүк көрөн турардаахпыт. Бу көстүү кэрэни көрбүт киинэни бэркэ сэргэхситэн турар. Буоллаҕына Таатынскай нэһилиэккэ онто уруккутунан бастакы дьохсоҕон ыаллара эбит. Иван Васильевич Попов бэккэ билэр ыаллыы олорбут Большаковтар эбэлэрэ Федосия Петровна Большакова диэн бу улахан уус хохолоп кэргэнэ диэн быһаардыбыт. Кинилэр уоллара Лэкээ уус Ытык Күөлгэ аан бастакы тутуулары, административнай тутуулары биһиэхэ булааны музейга Терентий Вонифатьевич Слепцов дьиэтин туппут улахан ууспут буолар. Хотуур сытыылыы турар уонна сэрэбиэйдии олорор дьахтардаах эркиэ хаартыскаларга Никанор Осипов уонна Матрена Львова көстөллөр. Кинилэр төрдүлэрэ уустара кимнээҕий? Любовь Борисова кэрэни көрбүт киинэтигэр сэрэбиэйдии олорор дьоннор бааллар. Лана 1926 хүрбэһэтте сыллардааҕы посемейный кинигэни көрдүбүт. Онно Осипов Никита Никанорович диэн киһи дьиэ кэргэнин кытта сурулла сылдьар. Ол Никита норуокка иккис аатынан Виктор диэн эбит. Манна билигин холобур Теряковтар, Чербоевтар, Осиповтар диэн Ытык Күөлгэ сыдьааннара оҕолоро бааллар. Кэрэни көрбүт киинэҕэ ураһаттан тахсан кэлэр сырдыгынан сыдьаайа сылдьар ис киирбэх мөссүөннээх сахалыы таҥастаах далбар хотун Александра Васильевна Сенькина. Бу хааскаҕа Иван Наумович Сенькин ийэтин ийэтэ диэн билэбин. Мин кыра эрдэхпинэ дьоннорум ийэ диэн кэпсииллэр этэ, уонна этэллэр этэ бу Уйбаан ийэтин Иван Васильевич Попов хааскаҕа түһэрэн хаалларбыта диэн. Кини буоллаҕына толору симэхтээх, хахалыы таҥастаах эбит. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр кини баай ыаллар кыыстара эбит. Иван Васильевич хааскаларын көрдөхпүнэ буол хайдах эрэ бэйэм дьоннорбун көрбүт курдук саныыбын. Хайдах эрэ наһаа үөрэбин, наһаа астынабын. Эһиил Иван Васильевич төрөөбүтэ 105 сылын туолар. Кини ураты көрүүлээх худуоһунньук буоларын хаартыскаларыгар эмиэ көрөбүт. Хас биирдии хаартыскаҕа хатаммыт мөссүөн оччотооҕу кэм тыынын, олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир уратылаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.